Budget session ni puila salono haste haphangni sebok khlainai tei pensioners rokni bagwi 3% DA rwnani saklaimung rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni bagwi rang swbaijaknai 300 crore, 1st April ni simi effect wngnai o kwtal DA. Swkango saklaijak tongmani hai khe first salni simi sal sinini bagwi chengsai rwjakkha budget odhibeshon. 2025-26 rang bisini bagwi 32,423.44 crore rangni budget tubukha haste rang montri Pranjit Singha Roy. Aboni bisingo rang expenditure phunukjakha 31,993.88 crore. Taklaini budget o tubujakha dalbidal kwtal scheme ni samung bwtang. ADC ni bagwi taklai bisio rang mari narwkjakha 860 crore 28 lakh. Haste rang montri Pranjit Singha Roy budget tisamani yagulo haste haphangni sebok khlainai tei pensioners rokni bagwi 3% DA rwnani saklaimung rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni bagwi rang swbaijaknai 300 crore, 1st April ni effect wngnai kwtal o DA. Kwtal khe saklaijakmani 3% DA khopkha hwnkhe hasteni sebok khlainai rokni DA thangwi sogwikha 33%. এর সাথে আমি একটা ঘোষণা দিতে চাই, বিশেষ করে আমাদের ত্রিপুরা সরকারের যারা কর্মচারী এবং পেনশনাররা যারা এখানে আছেন, সকল কর্মচারীদের জন্য ত্রিপুরা সরকারের আমরা অতিরিক্ত মহার্ঘ ভাতা, ডিয়ারনেস অ্যালাউন্স, 3% বৃদ্ধির আমি ঘোষণা করছি। পাশাপাশি যারা পেনশনার যারা রয়েছেন, তাদেরকেও আমি 3% ডিয়ারনেস রিলিফ সেটাও ঘোষণা করছি। তাতে করে বর্তমানে আমাদের 30% থেকে বৃদ্ধি পেয়ে সেটা 33% হবে এবং এটার এফেক্ট হবে এই 1st April 2025 থেকে। এতে করে এই বাবদ আমাদের প্রায় 300 কোটি টাকার ব্যয় আমাদের বহন করতে হবে। ধন্যবাদ। Budget odhibeshon ni puilani salono 3% DA rwnani saklaimung rwjakmani haste sebok khlainai tei pensioners rokni bisingo nukjakha khatungmani tei tongthokmani boyar. Rajakhor Agulni simi Obinni kokthum, Chini Khorang.